Дыгуры районы Къора-Урсдоны кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц бынӕттон амбулаторийы цалцӕджы куыстытӕ. Алцӕмӕ дӕр базылдысты, фылдӕр куыстытӕ кӕнынц кӕнын бахъуыд пъолтӕ ӕмӕ къултимӕ. Баивтой рухсытӕ дӕр. Адӕмы цинӕн кӕрон дӕр нал ис. Сӕ медицинон кусӕндонмӕ сын чи базылд, уыдонӕн зӕрдиаг арфӕтӕ кӕнынц. Амбулаторийы авналӕнтӕ цалцӕджы фӕстӕ зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Рынчынтӕ дӕр ныр ноджы разӕнгарддӕрӕй цӕуынц дохтыртӕм. Сӕхи дзы дзӕбӕх кӕнынц боныгон. Ӕххуыс кӕй бахъӕуы, уыдоны фарсмӕ медицинон кусджытӕ уайтагъд ӕрбалӕууынц. Хорз ӕй скодтой, полуразрушенный уыди, ӕртӕккӕ тынг рӕсугъд сремонт кодтой, тынг замечательный дохтыртӕ дзы и. Мӕнӕ горӕтмӕ дард стӕн, афтӕмӕй мӕнӕ ам цы мбӕлы, нӕ? Мӕнӕ ацы зданийы алцы процедурӕ дӕр ӕмбӕлы скӕнын. Махӕн хъӕбӕр ӕнхус равардтонцӕ, хъӕбӕр ӕнцон нин ӕй, мӕн ами фӕрсӕй-фарсмӕ ке рбацӕуӕн, ма нин се нхуси хай ке бакӕнунцӕ хуасӕ идземӕй хеййейӕ. Ескумӕ цӕун нӕ нӕ гъӕуй, транспорт агорун нӕ нӕ гъӕуй, фӕрсӕй-фарсмӕ мӕн ами хъӕбӕр хуарз косгутӕ се хъӕбӕр нӕмӕ сӕ зӕрдӕ дарунцӕ, сӕ цӕстӕнгас, сӕ къохӕвнӕлд алчидӕр. Амбулаторийы дохтыр Зураты Эльба куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы кусы 97 азӕй фӕстӕмӕ. Уыцы мгъуыдмӕ дзы цалцӕджы куыстытӕ цӕугӕ дӕр никуы кодтой. Чысыл цыдӕртӕ-иу бӕргӕ бампъызтытӕ кодтой, фӕлӕ уый фаг нӕ уыдис. Ӕмӕ кӕд фӕлгонцы уавӕртӕй нал тыхсынц, уӕд нырма цух сты ног техникӕйӕ. Куы сӕм уаид, уӕд сӕ лӕггӕдты номхыгъд ӕмӕ сӕ куысты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр уаид, фӕлӕ сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц. Раздӕр нӕм уыдис физиотерапевтон кабинет ӕнӕмӕнгхъӕугӕ кусӕнгӕрзтимӕ, фӕлӕ уыдон ныззӕронд сты ӕмӕ нал бӕззынц. Куы нӕм уаид, уӕд нӕ куыст дӕр фӕцӕрдӕгдӕр уаид, уымӕн ӕмӕ нӕм бирӕ ис, ахӕм ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы рынчынтӕ. Дохтыртӕ сын цы снысан кӕнынц, уыцы процедурӕтӕ сын арӕх нӕ бон скӕнын нӕ вӕййы, нӕ къух нӕ фӕамоны. Сидын, кӕмӕй аразгӕ у, уыдонмӕ, цӕмӕй нӕм иучысыл се ргом раздахой.